Nuunngujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni niuertarfimmut pilersuisumut inuussutissanik kalaallisut danskisullu allagartalersukkanik pilersuisoq Danmarkimi suliffeqarfik Sinopis akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Sinopisip KNI A/S-illu piginneqatigiiffik Pitsaasut ApS assigiimmik aningaasaliissuteqarlutik pilersuisoq nioqqutissanik pilersugaraat. Sinopis Danmarkimi illoqarfimmi Næstvedimi allaffeqarfeqartoq 100 missaanik sulisoqarpoq. Piginneqatigiiffik Pitsaasut ApS inuussutissanik sivisuumik atasinnaasunik nunatsinnut pilersuisuuvoq. Inuussutissat assigiinngitsut 300 missaanniittut nunatsinni nunaqarfinni pilersuisuni pisiniarfinnilu namminersortuni pisiarineqarsinnaallutik, soorlu ullaakkorsiutit assigiinngitsut, kunngip inaluai paastat inuussutissallu allat sivisuumik atasinnaasut. Pitsaasut ApS 2014-imi piginneqatigiiffittut aallartinneqartoq KNI A/S-imit Sinopisimillu assigiimmik aningaasalersorneqarpoq. Ukiunili kingullerni amigartooruteqarluni ingerlanneqarsimalluni. Pitsaasut ApS KNI A/S-imit Sinopisimillu pigineqartoq katillugit 60 millionit koruunit angunngilaarlugit aningaaserivinnut akiitsoqarpoq. Sinopisilli akiliisinnaajunnaarnera pilersuisup nunaqarfinnut inuussutissanik pilersuinera eqqorneqassanngitsoq pilersuisup pisortaa oqarpoq. Vi har jo andre leverandører, som kan levere. Inuussutissanik kalaallisut nassuiaatitaqanngitsunik pilersuisinnaasunik allanik suleqateqarpugut. Taamaattumik akiliisinnaajunnaarnerup tamanna eqqornavianngilaa. Eller bliver berørt af det. Sinopisip akiliisinnaajunnaarnerani KNI A/S 20 millionit koruunit missaanik annaasaqarpoq. I værste fald risikerer vi at 20 millionit koruunit missaannik annaasaqarnissarput naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Maannali nalugallarparput aningaasat qasserpiaat annaassanerlutigit. Aningaasanik taama amerlatigisunik annaasaqarnermut pissutaavoq Sinopisimit pigineqartup suliffeqarfiup inuussutissanik pilersuisumut pilersuisup Euro Outletip aamma matuneqarnera. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nioqqutissanik Pitsaasut ApS-imiit nunaqarfinni avinngarusimasunilu pilersuisut pilersorneqaannassanersut suli nalunarallarpoq. Altså, Pitsaasut er ikke, Pitsaasut matuneqarnissaat imatut ulorianartorsiunngilaq. Tassami KNI-p suliffeqarfik taanna aningaasatigut qularnaveeqquseqqammagu. Taamaattumik Pitsaasut ingerlanneqarsinnaavoq KNI-p aqutsisuisa tamanna kissaatigippagu. Hvis vi fra KNI's ledelse ønsker, at det skal overleve. Pitsaasut ApS-ip Sinopisillu amigartoorutaa 60 millionit koruunit missaanniittut KNI A/S-imit qularnaveeqquserneqarsimaneri iluaqutaalluni Pitsaasut ApS-imut akiitsut tutsineqassanngitsut pilersuisup pisortaa oqarpoq. KNI har jo kautioneret for de Amigartoorutaasut 60 millionit koruunit KNI-mit qularnaveeqquserneqarsimaneri iluaqutsiullugu akiitsut uagutsinnut tussanngillat. Pitsaasut ApS-imiit nioqqutissat maanna pilersuisuniittut aasarnissaannut naammattut pisortap oqaatigaa. Pitsaasut ApS-ilu ingerlaqqissanngippat nioqqutissanik pilersuisinnaasunik allanik ujarlernissat piffissaqarfigineqarluartoq pilersuisumiit oqaatigineqarpoq. Kangerlussuup eqqaani aasarumiit aatsitassarsiortoqalissaaq. Aatsitassarsioqatigiit Canadameersut Hudson Greenland A/S Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aatsitassaq anorthosit piiarlugu aasaru aallartissavaat. Anorthosisimik piiaarneq Kangerlussuup Sisimiullu akornanniittumi naajaanik taaneqartartumi 96 kvadratkilometerisut annertussuseqartoq piiaaffigineqassaaq. Aasaru piiaaneq aallartippat naatsorsuutaagallarpoq aatsitassarsiorfik ukiuni 20-ni ingerlanneqarsinnaassasoq. Ukiumut inuit 60 sulisorineqartarnissaat naatsorsuutigineqarpoq, taakkunanngalu 80 procentii nunaqavissuussasut siunertarineqarluni. Hudson Greenland A/S Kangerlussuup Sisimiullu akornanni siorna aasakkulli aatsitassarsiulertussaagaluarpoq kinguaattooqqallunili. Piiaallutilli aasaru tassa aallartittussanngorput. Maani Naajaani, tassa Kangerlussuup Sisimiullu akornanni, Canadamiut aatsitassarsiutileqatigiiffiat Hudson Greenland piiaanissamut piareerluinnalerpoq. Qeqqata Kommuniani aatsitassat pillugit ataqatigiissaarisup suliaq qanimut malinnaavigaa. Maannamut aatsitassarsiorfiup sanaartorneqarnera piareerluinnangajalerpoq. Piiaaffiusussaq siornali piareerluni atulersussaagaluarpoq. Ukuli piareerluinnalerput. Soorlu illussat, taavalu tunisassiorfissat, aserorterivissaq annertusimik piiaanermi umiarsualivissaq. Tamakku tassa naammassilluinnangajalerput. Hudson Greenlandip naatsorsuutigaa upernaaru piareersaatit kingulliit juulimi naammassigunikkit aatsitassarsiorneq aallartissinnaasallugu. Assinik takuneqarsinnaapput tassa naammassilluinnalereersut. Kingulliillu sanaartugassat naammasseriarunikkit naatsorsuutigivaat nalunaarput juuli aggustimiluunniit aatsitassarsiorfik ammarneqarsinnaasoq. Piiagassaq anorthosite aluminamik, siliciumimik kiisalu calciumimik sananeqaateqarpoq, glasfiberiliornermullu ilaatigut atorneqartarluni. Naajaanilu piiagassaq annertoorujussuuvoq nunarsuarmilu minguinnerpaatut oqaatigineqarluni. Tonserpassuillu qallorneqassapput. Tassanilu ukioq siulleq tunisassiassat 200.000 missaani kisianni annertusiartuaartinneqassasoq nalunaarutigineqarnikuulluni. Nunarsuarmi glasfiberinik tunisassiorfiit annersaat Amerikamiittoq Hudsonip ukiuni tulliuttuni qulini tunitsivigisinnaallugu isumaqatigiissuteqarfigereerpaa. Piiaaneq ingerlallualereerpat sulisorineqartut 80 procentii nunaqavissuusasut pilersaarutaavoq, aatsitassallu pillugit ataqatigiissaarisup tamanna anguneqarsinnaasoraa. Isumaqarpunga tassani anguneqarluarsinnaasoq, ukua immikkut ilinniarsimasut eqqaassanngikkaanni nalunngilarput Sisimiuni aatsitassanut atuarfeqarpoq. Tassani ilinniarsinnaallutik aatsitassarsiornissamut sulisussatut. Aammalu massakkut ilinniarsimasut amerlasoorujussuanngornikuupput. Nunaqavissut amerlasuut aatsitassarsiorfimmi atorfeqalerumaartut Qeqqata Kommunianit neriuutigineqarpoq. Neriuutigilluinnarparput Qeqqata Kommuniani amerlanerpaartai aallartippat sulisussat kalaaliussasut. Sisimiut umiarsualiviata avatinnguani qilalukkamik piniarnermi illu aqerlumik sapaatiummat eqqorneqarmat meeraaraq ataatsimik ukiulik eqqorneqangajattoq anaanaasoq oqarpoq. Piniartut umiatsiaararsortut arfineq-pingasut isortamik eqqaassinerminni arlaata Paneeraq Enoksenip Malik Lennert Heinrichillu illuat sissamut qanittoq eqqorpaa. Qangarpallarujussuarmat tapialaarnikkullu tusaasinnaallugu seqqarpallattut taaluagut tusaasinnaallugu illu iluasoorlu eqqortipallu taava arpaliutaasaannarluta sunaana imaattoqartigu taava alakkarlugu WC-mut. WC iigaapput tusimalluni ilummut sequmissimasoq. Sissami isortarniarnerup nalaani Paneeraq Enoksenip Malik Lennert Heinrichillu paniat ataatsimik ukiulik barnevognimi altanimiittumi sinippoq. Ajortorujorujussuuvoq, nassuiaruminaatsorujussuuvoq. Paniga qanittuararsuugami. Immaqa nikigalaarsimagaluarpoq paniga eqqorsinnaagamikku. Aqerlup piniartut ilaasa aallaasaanit pisup illup iigaa putuaa ingerlaannarlunilu uffarfiup iigaanut aamma tulluni. Aappariit Paneeqqap Maliullu angerlarsimaffiat aqerlumik eqqorneqarsimasoq politiinit uppernarsarneqareerpoq aqerlorlu aamma nassaarineqareerluni. Paneeraq Enoksenillu piniartut mianersornerusarnissaanik ima qinnuigai. Piniartut eqqarsaatigisassagaat ulorianartorsiortitsisinnaanertik imaluunniit ila illoqarfimmut qaninnermut. Politiit ileqqoqqusaat malillugu najugaqarfiit eqqaanni eqqaassineq inerteqqutaavoq. Tamannalu piniartunit unioqqutinneqarsimasoq Sisimiuni politiinit oqaatigineqarpoq. Pisorlu pillugu piniartut tamarmik killissiorneqartut taamatullu piniarnerup nalaani isiginnaartut paasiniaavigineqartut politiit oqaatigaat. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut ilaasa nunarput ulluni makkunani tikeraarpaat. Tikeraarnerminni suliniutertik Operation Dagsværk paasititsiniutigalugu. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarfinni atuartut tamarmik ukiumut ataasiarlutik novembarimi ulloq ataaseq atuanngiffeqartarput Operation Dagsværkimik taasaminnik. Ullorlu ataaseq atuanngiffeqarnerminni suliffeqarfinni sulisarput akissarsiatillu soorlu nunani ineriartorfiusuni inuusuttut pillugit suliniutinut atortarlugit. Ukioq mannalu kalaallit Røde-Korsiata suliniutaanut Inuap ineriartortinneqarnissaanut aningaasat atorneqassapput. Inua tassaavoq kalaallit Røde-Korsiata ataani inuusuttut pillugit suliniaqatigiiffik inuusuttunit ingerlanneqartoq. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut ilaasa Nuummiinnerminni danskit Kalaallit Nunaat kalaallillu pillugit paasisimasaqarnerulernissaat anguniarlugu Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut paasisassarsiorfigaat. Men det næste spørgsmål, det går simpelthen på, at unge fra Danmark ved for lidt om Grønland. Nuummi ilinniarnertuunngorniat siullermik aperineqarput ilumut danskit inuusuttortaasa nunarput pillugu ilisimasaat killeqarnersut. Takusinnaasatitullu amerlanerit isumaqarput danskit inuusuttortaasa nunarput pillugu ilisimasaqarneri killilerujussuusut. Danskere ved utrolig lidt om Grønland. Man kan gå igennem hele sin skolegang uden Danskinit Kalaallit Nunaata ilisimaneqarnera annikitsuararsuuvoq. Allaat meeqqat atuarfiini atuarnermi Kalaallit Nunaat tusagaqarfigineqassanani. Killormulli Kalaallit Nunaanni inuit Danmarki pillugu ilisimasaat annertoorujussuullutik. Taamaammat naligiinnerusumik tamatta ilisimasaqaqatigiinnissarput anguniagassaralugu maaniippugut. Det er et forsøg på at ligesom gøre op med det. Nuummilu ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut ilaanni tamanna torragineqarpoq. Tassa torrappoq, pisariaqarpalukkami Danmarkimi Kalaallit Nunaat qanoq inissisimanera. Aamma paasilluarnerussagamikku qanoq inissisimanerput. Tassa torrappoq taamatut ingerlanera. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniat nunatta ilisimaneqannginnerujussua arlalitsigut ajornartorsiutinik pilersitsisinnaasoq Danmarkimi Røde Korsit inuusuttortaasa aallartitaat Sina Paps Frederiksen oqarpoq. Helt generelt, så tror jeg, det Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni assigiimmik ilisimasaqannginnerup nunat taakku marluk ataqatigiinnerannut ajornartorsiulersitsisinnaasoq isumaqarpunga. Aammali kalaallit inuusuttut Danmarkimut ilinniariarneranni kalaallinik Kalaallit Nunaannullu ilisimasaqannginnerujussuaq ilinniariartumut artornartorsiulersitsisinnaasoq isumaqarpunga. Om Grønland og det at være grønlænder. Ajornartorsiutillu tamakku qaangerneqarnissaat neriuutigalugu suliniaqatigiiffik Operation Dagsværk nunatsinnut angalasoq Astrid Toft oqarpoq. Ja, det er et ambitiøst projekt. Ukiorpassuarni oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu suliassarpassuaqarpoq. Sulissullu manna upperalutigu angusaqarusussusermallu aallaaveqarmat tassa maaniippugut. Operation Dagsværkimi suleqataasut Qaqortumi ilinniarnertuunngorniarfik aamma tikeraassavaat. Danmarkimullu uterunik nunatsinni paasitatik pillugit ilinniaqatiminnut videot raatiukkut aallakaatitassiat quppersakkallu atorlugit paasitsiniassallutik. Issittumi nunani nanoqarfiusuni nanoqassutsip illersorneqarnerunissaanik 2015-imi Ilulissani isumaqatigiissuteqartut Naalakkersuisut eqqortinnerusariaqaleraat nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffik WWF piumasaqaateqarpoq. Assersuutigalugu nanoq inoqarfiusumut qaninngorpat qimaatinniarneqarnerani toquinnarneqartartoq uparuarneqarluni. Nanoq una 2016-imi Qaqortup eqqaani nannut piniaqqusaanerisa nalaani pisarineqarpoq. Nannulli piniaqqusaanngiffiisa nalaani inoqarfinnut qaninngoortut qimaatinniarnagit toquinnarneqartartut amerliartorput. Tamanna nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup aarlerinartoqartippaa. Man bør først forsøge at skræmme dem væk. Siullermik tupatsillugit qimaatinniarneqartariaqarput, Nanormi piniaqqusaanngiffiani aallaaneqarluni toqunneqaraangat tamanna pisassiissutigineqartunigit ilanngaatigineqarneq ajorpoq. Tamannalu nungusaataanngitsutut taaneqarsinnaanngilaq. Ukioq manna nunarput tamakkerlugu nannutassat 156-iupput, taakkua amerlanersaat 66-it Tunumi pisarineqarsinnaallutik. WWF-i Ittoqqortoormiuni nannunut nakkutilliisoqarmat nannut piniaqqusaanngiffiisa nalaani qimaatinniarneqartarnerat misilittagaqarfigineqarpoq. Når kvoten er opbrugt, for eksempel i Ittoqqortoormiit, Ittoqqortoormiini nannuttassat tamakkerneqareeraangata nannunik nakkutilliisut qimaatitsiniaallutik aallartittarput. Silaannaap kissatsikkiartornera Nunatta Naalakkersuisuiniit isiginiarneqartariaqartoq WWF aamma isumaqarpoq. Vi ser jo flere og flere af de her isbjørne, der kommer ind til byerne. Nannut illoqarfinnut qaninngornerulersimanerat immap sikurakkaluttuinnarneranik pissuteqarpoq. Immallu sikurakkiartornera silaannaap allanngoriartorneranit pissuteqarpoq. Tassanilu aamma Kalaallit Nunaata Parisimi isumaqatigiissummi peqataannginnera isornartorsiorneqarpoq. Tassami Kalaallit Nunaat silaannaap allanngoriartornerani iliuuseqarpallaarsimanngilaq. Nannunik nakkutilliisoqalersinnaanera aamma ujartorneqarpoq. Mange andre steder i Arktis. Nunani Issittuni allani nannunik nakkutilliisunik pilersitsiortortoqarsimavoq. Taakkua pisortaniit tapersersorneqarlutillu ingerlanneqarput. Piniarnermullu nakkutilliisunik ilinniartitsisoqartarluni. Maanilu tamakkua suliniutigineqarpallaarsimanngillat. Nannunillumi nakkutilliisoqarnera Ittoqqortoormiini iluaqutaammat sumiiffinni ilaani nakkutilliisoqalersinnaanera innersuussutigineqarpoq. Vores erfaring i Ittoqqortoormiit. Ittoqqortoormiini misilittakkagut pitsaalluinnartuupput, assersuutigalugu ukioq kingulleq aggustimiit septembarimut nannut 21 illoqarfimmut qaninngorsimapput. Taakkunannga marluinnaat toqunneqartariaqarsimapput ataaserlu utoqqalingaatsiarsimasuulluni. Taamaammat qimaatinneqarluarsinnaagaluarput pitsaasunik atortorissaaruteqaraanni. Nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffimmiit WWF-imiit Naalakkersuisunut kaammattuutigineqartut pillugit piniarnermut naalakkersuisoq angalammat oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Illersornissaqarfik qulimiguulinnik nutaanik piseqqammerpoq. Qulimiguullit Seahawkit qulingiluat 4 milliarder koruuninik akeqartut nunatta sineriaani sorpassuartigut iluaqutaanissaat qularnanngilaq. Ukiunilu 30-ani atorneqarnissaannut 9 milliarder koruunit immikkoortinneqarput. Suleqatigut Seahawkit pillugu saqqummersitsisoqarmat peqataapput, atagu taakku takusaqarfigilaariartigit. Qulimiguulik alapernaarsummi Hvidbjørnimiittoq paasisassarsiorfigissallugu Nuummi talittarfimmiit aallaannaqaagut. Jamen, jeg vil byde jer alle sammen velkommen ombord. Tamassi tikilluaritsi, qulimiguulillu qanillillugu paasisassarsiorfeeriannguarsiuk. Qulimiguullip aquutaa qulimiguulittaalu isaterneqarsimapput, takusalli alutornaqaat. Qulimiguulik nutaaq Seahawk illersornissaqarfiup qulimiguulitoqaaniit Lynximiit marloriaammik angineruvoq. Lynximut sanilliullugu 5 meteringajannik takinerulluni, 5 meterillu sinnerlugit portussuseqarluni. Siuliminut sanilliullugu marloriaammik oqimaanneruvoq, sukkanerpaaffimminilu tiimimut 333 kilometerisut sukkatigisumik ingerlaarsinnaalluni, kiisalu tallimanik ilaasoqarsinnaavoq. Qulimiguullip nutaap alapernaarsuineq, piiaasunik akiuinissaq, killeqarfinnik illersuineq, aalisariutinik alapernaarsuineq, angallassineq, minnerunngitsumillu ujaasineq annaassiniarnerlu suliarisassavai. Atortuilu ajorisassaanngilluinnartut, qulimiguullip naalagaa oqaluttuarpoq. Det er næsten sådan, at man kan sige, at der går sådan lidt James Bond-agtigt i det. James Bonderpalaangajappoq. Atortummi ilai allaanngillat filmimi takusartakkagut. Atortutigullu isumannaarilluartoqarsimasoq Mogens S. Christensenip uani takutitsisup oqaluttuaraa. Den er udstyret med forward-looking infrared. Infrarødimik tassa kissarmut malussarniutitalimmik atortoqarpoq. Taamaalilluni inuit umiarsuilluunniit ujaarinerat ajornannginnerulersussaapput. Aammali qanoq pisinnaasaqartiginera timmisartortartup oqaluttuaraa. Jeg har været med på det, vi kalder Ship Helicopter Operation Limits. Qulimiguullip silarluttumi angalasinnaanera misiligarneqarmat ilaavunga. Anorlersumi qanoq uaatigisinnaanera ilaatigut aamma misiligarparput. Seahawki Lynximut sanilliullugu pisinnaasaqarneruvoq. Assersuutigalugu annaassiniarnermi kivissinnaasai oqimaannerupput. Pisinnaasaqarnerugaluartorli siulia torraanerulaartoq qularutigineqanngilaq. Hvis man har en bil, en Ferrari, ikke? Den er også sjov at køre, den kører stærkt, og den kommer rundt om hjørnerne, ikke? Det kunne en Lynx. Det her, det er lidt tungere. Soorlu biili Ferrari aqullugu pikkunartorujussuusoq, sukkasuujuvoq pipallassinnaallunilu. Lynxi taamaattuuvoq, una oqimaannerulaarami Amerikamiut biiliinut angisuunut assersuunneqarsinnaalluni. Oqimaakkujunneruvoq, taamaakkaluartoq angallatikkuminarpoq Ferrariunngilarli. Sakkutuunit timersortartut saassavagut, tassa OL-imut nunatsinneersunik peqataasoqaqqissaaq. OL-ilu februaarip qulingiluaani aallartippat peqataasussat nunatsinneersut Martin Møller aamma Laila Friis Salling nunatsinniit qularnanngitsumik alaatsinaaffigineqangaatsiartussaassagunarput. Laila Friis Salling OL-imi freestylemik sisorarluni peqataasussaq pissangaqqisoq naapipparput. Laila Friis Salling siullermeerluni OL-imi peqataasussatut toqqagaanini paasigamiuk aallaqqaammut upperisinnaasimanngikkaluarpaa. Aallaqqaammut upperisinnaanngikkaluarpara imaattoq, allagarseqqaarama taamatut taakasiat ullut marluk qaangiummata, oqarmata tassami officialinngormat aatsaat tassa upperilerakku tassa nuannaarsuaq. Koreakut allammi OL-imi unamminermini angusarissaarnissani ilimaginngilaa, taamaakkaluartoq misigisassarsiorniarpoq. Angusarissaarniarsarigaluassuaq kisianni ilimaginngilara angusarissaarnerpaasinnaallunga kisianni, nalunngilara nuannisarusullunga taavalu, suna tamaat misigisassaq misiginiarsarissallunga. Tassa taanna. Pissangagisaqarporlu. Pissangagivara imaattoq unammilerutta qanoq annilaangatigissanerlunga nalunnginnakku nunarsuaq taama misiginnaartussaasoq. Taavalu Kalaallit Nunaat pakatsikkusunnginnermik. So immaqa taanna imaattoq unamminarnerpaassaaq. Angusarissaarpallaarnissanilu ilimaginngikkaluarlugu neriuuteqarpoq. Neriuppunga top 20-mut angusinnaassallunga kisianni inuit 12 orloriataassappata finalimut angusinnaassavakka kisianni taanna ilimanarpallaanngilaq. Taamaammat nuannisarniarsariinnassavunga. Qujanaqaaq ima anaanaga ataatagalu aamma ilaasussaammata taakani taavalu aamma nalunngilara, Elite Sport Greenlandiminngaanniit taakkunnartussaasut aamma isiginnaartut illersuiartorlutik, aamma Aqqaluga trænererisussaarakku taanna tassa iluaqutigisussaaqaaq. Laila Friis Salling maanna Schweizimiippoq ullunilu tallimaani tappavaniireeruni februaarip ulluisa arfineq-aappaani Korea Kujallermukassaaq. OL februaarip qulingiluaani aallartippat nunatsinneersut Martin Møller Laila Friis Sallingilu Danmark sinnerlugu peqataassapput. Timersornermiit nipilersornermut. Nipilersortartup Nick Ørbikip nuuteeraliaa saappara sisamanngormat saqqummersinneqarpoq. Nipilersornermigut tusarnaartartuni qiimmaallannartumik tiguarusullugit Nick Ørbik KNR-imut oqarpoq. Nick Ørbikip nuuteeraliani siulleq saappara maani Atlantic Musicimi immiuppaa. Qanga sinnattorinikuullugu kiisami piviusunngortoq. Kisianni tassami una suli annertoorujussuuvoq aamma soorunami aamma qasunerlunilu aamma pikkunalaavissorujussuuvoq. Kisianni kiisami naammassillugu pilluarnartorujussuuvoq. En, to, tre. Nick Ørbik 22-nik ukioqarpoq. Ilimmarfimmilu inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu ilinniagaralugu. Taanna nipilersornerup silarsuaani nutaraanngilaq. Nipilersoqatigiinnimi assigiinngitsuni nipilersoqataasarnerminit nalunnginneqarluarpoq. Taalliornermigut misigissutsini oqaasinngortissallugit pikkoriffiginerullugu oqaatigaa. Soorlu inuusuttuaranngulernermi misigissutsit aqqusaartakkat, kinaassutsip naniartulerneranut tunngasut, Nickip nuuteeraliamini taalliarisimasaata ilagaat. Asanninneq taanna pingaartittorujussuusimavara aamma. Inuuninni taanna pingaarnerpaat ilaanniikkami tassa asanninneq. Kisianni aamma assigiinngitsorpassuit aamma una qiimaneq, neriunneq, assigiinngitsorpassuit uanga pingaartitakka tassani taalliarisimavakka. Nuuteeqqami taallat ilaat inuunermi januaarip 15-ianni Facebookikkut saqqummersitaa sapaatit akunneri marluk ingerlanerinnaani 27.000-eriarlugu takuneqareerpoq. Una eqqarsaatigalugu inuunermi tassa aqqusaanngitsut tamarmik nuannertuinnaanngillat. Ilaa aamma sakkortusaarpoq kisianni unammiinnarluni tassa qaammaqqikkumaarpoq inuuneq. Saqqummersitanilu tusarnaartartunut arlaatigut iluaqutaajumaartoq neriuutigaa. Neriuppunga inuit aamma ikiortitut aamma isigisinnaassagit. Uanga taanna neriuutigivara tassa taalliortutut. Annippaa neriullunga aamma allanut aamma ikiuisinnaassasoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.